Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleh dan Saleha, bagaimana kabarnya hari ini? Mudah-mudahan semuanya dalam keadaan sehat walafiat ya, dan tetap semangat belajar. Saleh dan Saleha, hari ini kita akan belajar doa harian tentang apa ya? Anak-anak masih ingat tidak? Kemarin kita sudah belajar doa harian tentang apa ya anak-anak? Doa ketika turun hujan. Nah, sekarang kita akan belajar doa setelah turun hujan. Sebelum kita membaca doa setelah turun hujan, alangkah baiknya kita membaca ta'awuz dan basmalah bersama-sama terlebih dahulu. Siap? Yuk kita membaca ta'awuz dan basmalah bersama-sama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu akan membacakan doa setelah turun hujannya sebanyak 3 kali. Nanti kita bisa menghafalkan bersama-sama. Siap? Mutirna bifadlillahi wa rahmatihi. Mutirna bifadlillahi wa rahmatihi. Mutirna bifadlillahi wa rahmatihi. Artinya, kita diberi hujan karena keutamaan dan rahmat. Anak-anak, sebelumnya ada yang tahu tidak? Mengapa kita juga harus berdoa setelah turun hujan? Supaya hujan yang telah Allah turunkan menjadi berkah dan manfaat bagi makhluk hidup yang ada di muka bumi, serta memperbesar rasa syukur kita terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih. Semoga pembelajaran hari ini bisa bermanfaat dan memperbanyak ilmu kalian. Semoga menjadi ladang pahala juga untuk kalian. Sekian dari Ibu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.